Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum, amannısızlar ma? Qalaysızlar, jigitler? Tak. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Endi kelip atqan. Karakalpak sila. Tak, 63 игрок, jigitler, 1 minut qaldı. Давай, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Assalawma áleykum, áleykum assalam. Allayar Darmenov. Axa, jaǵa gáp joq, Edward da. Inkesqa ótiwge bola ma? Uluǵbek Maqsetov. Ele óte almay júrseń be? Как? Baslamay turıń, axa, da boladı, nabor bar ǵoy. Da, Inkes mine ǵoy. Ózi aytadı ǵoy, jigitler. Сразу xabarlasadı ǵoy bizlerdiń balalar. Shaqqan bolıp ketken ǵoy. Tak, 75 boldıq. Qáydem. Ne desek boladı? 20-lot, tórtinshi gruppası shıǵıp qoydı. Házir bir-bir qarap jibereyin men de. Что-то bir чужой birewler bar da ishinde. Aha, mına jerge shekem taza. Jáne kimler bar? Barlıǵı taza. Da, tak, 76 игрок házirde, ya. Давай, jigitler, layk basıp otırayıq. Tak, jigitler. Birinshi match baslandı, ya. Qáne. Házir. Da, boldı, jigitler. Baslandı. Bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin, jigitler. Так, jigitler. Waqıt boldı. Búgin basqasha. Sizlerge zor boladı házir. Bunda. Búgin texnichnıy basqasha boladı. Mında ǵoy. Tınıq pa? Это kayf pa, jigitler? Как? Ну, mınday. Da, kishkene jarıq bereyik, á? Sırtta qalay? Saya ma? Mınday. Sultan. Mına kishkene kontrast beriw kerek. Epa. Mında ǵoy. Tak, birinshi top 1 MVP ushın, jigitler, 60 yuz qoyılǵan. Házirde bilesizler, ózi qoyıladı. Kungrat eSport bar bul jerde. VCF eSport. Jáne Qarapayım Qarekeń. Energy. Чё там? Sapar Murat. Aha. Iya. Boldı, heshteńe joq edi. LR jaqsı paydalana aldı. Ya, молодец. Как? Bizde Qarapayım Qarekeń, Qaraqalpaq. Oy, чё за Qarapayım Qarekeń, men jigitler Qarapayım Qarekeń. Так, nok. Ryzen. Qaraqalpaq Qalbay. Aha. Tak, jáne qayaqta fight, Maman, aha. Da, tawdıq, bizler usı jerde tawdıq. Top 1 RP ma? Da, top 1 RP. Top 1 RP, jigitler. Eki maǵayın boldıq ǵoy. Ay, sizler, uyıqlap qala beresizler, jigitler. Biysenbaev, Graf, Enkes, ne boldı? Enkes uyıqlap qaldı ma? Tak. Maman, Samuray, Jenya. Tak, KRS. Brat, Enkes bar ma? Enkesti sol taba almay atırman, jigitler. Bul jerde KRS, VCF igrokları da bar, Turan Boys igrokları bar, Doni. Aha, Naruto. Bunda bul jerde VCF igrokları minus. Dáwlet ta minus, Turan Boys igrokları. Toqtawsız kill alıp atırıptı. Eki kill, ekewi de Narutoǵa tiyisli eken. Tak. Jigitler, matchlarǵa RP qoyılıp ketti. Al, sizler qap qoydıńlar, jigitler. Al, ekinshi matchqa shekem, jigitler. Kire almay qalǵanlar, bılay aktiv otırıp, tanıslarımızǵa aytıp, как 150 layk qılıp taslasaq, ekinshi matchqa hám juwap beremen, jigitler. Ekinshi matchqa hám RP qoyıladı. Ekinshi matchqa shekem, как sizde minimum 20 minut waqıt bar. 20 minut и потом jáne 10 minut baslawına waqıt ketedi, jigitler. Sonıń menen yarım saat, yarım saattıń ishinde давай 150 layk qılıp taslayıq. Jáne RP qoyıladı, ya, sizlerge. Bolmasa pulın alasızlar, jigitler. Top 1 MVP ushın. Óz qálewlerińizde ǵoy. Kire almay qalǵanlar, как ókpelemeymen sizlerdi, как húrmettesizler, jigitler. Sizler поддержка qılmaǵanıńlarda usı jerge jete almaytın edik ǵoy. Hár qaysıńızdıń ornıńız bar, jigitler. Ryzen. Qarapayım Qarekeń igroka. Maǵan jigitler full skvodqa qarsı bul jaqta Turan Boys, da, Turan Boys aqta Pochinkide, da, Pochinkide ele de. Bul bizlerdiń úyinde de Turan Boys. Bul jaqta Kamka. Чуть-чуть tekstura kútedi, biraq, jigitler. Eń высокая grafika ǵoy, jigitler. Túrin basqa, как мировой turnirlerde hám bunday grafika joq ǵoy, tınıq emes ǵoy. Turan, Staglis, Kamka. Чё-то, ey. Kim? King, чё за? VCF Sport kapitanı. Aha. Arabskiy. Birinshi komanda oǵada qıyın ahwalda. Sultan. Turan. Baydulla. NKK. Esenov igroklarda nok. Да. Bizdi hayran qaldırıp atır. Jigitler, davay layk basıp taslaymız. Drezi, assalawma áleykum, men taza podpischik edim, brat, qalay kirsek boladı lobbiǵa? Да, Drezi PUBG. Jigitler, tazadan kirsek qalay boladı? Team 13 ID parol taslanadı, usı matchta ustaman degenshe qarap otırıń, ózin úzbey. Да, именно birinshi. Komandańız bolsa komandańızben kirip jaylasa alasızlar. NKStiń sostavın kórip jibereyik. NKStiń sostavın kóretin waqıt bar, zat kóremiz. MK, VCF eSport igroka Sultan. Да, Sultan da minus уже. Так. Jaqın alıp bereyik desek, VCF eSport igroklar qurı joǵı. KHZ, SF, 13, да, jaqın jerde Kunrat eSport, VCF eSport igroklarına da ańsat bolmaydı. RX, RS, 13, Temirlan, Akas, Akatsuki, VIP, да, Fari. Kimler menen? Zaksoy, Fari, Daymate, Flemix, aha. Paq etti, buyaq qarap qashtı. Bar edi, buyaq qarap qashtı. Altınshı komanda. Как? Power. Ey, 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 qanday bir, ey, ne boldı? Power, power, power. Laha, Lucky Concourse. Да, úsh igrok nok. Да, degen menen altınshı komanda bar eken. Túri emes. Jáne qutqarıwshısı bar. Flamix bul jaqta qutqarıwshı boldı. Jáne Berdiniyaz hám de Marko. Bul jerden killlerdi alsa boladı. De, altınshı komandanıń tórtinshi igrogı mında ǵoy, Erkin. Tak, Fare. Paq etip, bu jaqqa qashqan komandalar normalnıy shıǵıp qaldı ǵoy, jigitler, altınshı komanda, ya. Normalnıy sharshatıp qoydı ǵoy Xanterlerdi. VIP Erkan, VIP Qanlıkól igrokları. Inkes, inkes, jigitler. Boldı, ayırıp jiberemiz. Inkesti kórsetemiz házir. Tak, jigitler, házirgi birinshi match ushın RP. Sizler menen 1000 aǵayin, 2000 aǵayin bolǵanımız juwıp atpız, i jáne de eń kerekli adımlardan ótip atpız, jáne de aldında skoro. Jańa payt penen, jigitler, jańa ózgerisler menen dálshe dawam etemiz. Brat, esitip alama, lobby. Bizlerde задержка bolatın shıǵar. Задержка bar. De, biraq arqayın úlgere alasızlar. Sonıń ushın YouTube'da Telegram gruppa, Telegram kanal bar, Drayzi. Tak, sizge maǵlıwmat beremiz. Bizde tazadan kelgenler kóp, kanalǵa podpisatsiya basıwdı umıtpańlar, kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar, jigitler. Sizlerdiń hár qaysıńızdıń ornıńızdıń úlesi bar, jigitler. Aǵayinler. Kiremiz, ya? Telegram kanal hám gruppa kirip qoyasızlar. I YouTube kanalımızǵa hám aǵza bolıwdı umıtpań. Extraction Game bir qarawdan kak umıtıp qalıw itimalıńız júdá joqarı. Ańsat kóringen menen, jigitler. Yadlap alıw qıyın. Máselen, i mınanday kanal bar edi qaraqalpaqta degenińizde, jigitler. Qıyın boladı tawıp alıw. Eń aldı kanal sizler menen birge. Tak, Terror. Qońırat eSport, Terror, Máke. Tak. Sunshine. Nok, Terror. Bul jaqtan Genjeev kelip qalǵan edi. Genjeev te normalnıy igrok bolıp ketipti ǵoy. Adamlardı qorqıtatın igrok bolıp ketken ǵoy, Genjeev kúsheyip ketken. Tak. VCF eSport da hárekette, bereket dep keldi. Qońırat eSport, kak, 14-shi hám de toǵızınshı komanda. Fayt qılıp atır eken, esitip qaldıq. Qulaq shıńǵırladı ǵoy dep jetip keldi ǵoy. Terror. Enkes joq, jigitler, enkes joq. Davay, layk basıp otıramız, jigitler. Gúmbirletip baslayıq qáne. Tak, VCF eSport, Qońırat Klanas. Qońırat eSport igrokları da bar. Звонок, ey, VSF Esport ne boldı? Áytewir, súrnigilip qalsa hám toqtap atqan joq. Nok bolıp qalsa hám toqtap atqan joq. King. Aha, Kingti kóremiz. Buah, nok edi, degenmen komandası turǵıza aldı, Sunshine'dı turǵıza alıwǵa imkaniyat bar ma? Bar edi, biraq Máke qarap turmasa keyinirek, Qońırat Esport igroka. Ya, Sunshine. Kóre almadı. Minus. Máke. KHZ igroka. Full open júgirip keldi. Bolmaydı, ol qáte keshirilmeydi. Bul jaqta Fari qutırıp atırıptı. Hunterler. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Что там, Amin? Amansızlar ma? Aksoy! Da, sazayın berdi. Ol zat keshirilmeydi. Men hám sizlerdey jaspan ǵoy, jigitler. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, Atabek Maǵdaminov. Barshege assalawma áleykum. Endi otqanlar hám bar, ya? NKSlar joq pa ne, brat? NKSlar joq, что-то. NKSlardıń bári chatta otırıptı ǵoy. Tak. BCF Esport, Easy Anvar. Da, NKS bar eken, jigitler. Qayaqta NKS, ey? Men joq dep otırıppan ǵoy. Farik, Grezi, Devil, da, NKSke hám isenip otqanlar bar mında, jigitler. Keyingi lobby qashan tawsıladı? Usı match tawsılǵannan keyin baslanadı, jigitler, keyingi match. Birden keyin eki. Sol ǵoy. Davay, jigitler, layklardı basıp otırayıq, qáne. Jáne RPnı utıp alıw itimallıǵın asırayıq, jigitler. Bolmasa, 100 bere beremiz, jigitler. Просто так, sol 100lardı RPǵa aylandırayıq, qáne. RPǵa jetetin 100 qılayıq. Как bir kiber urokımızǵa, bir ózimizdiń qádirdan aǵayinlarımızǵa buyırsın, ya. Qaraqalpaqtıń balalarına buyırsın. 150 qılıp taslasaq, jáne RP qoyıladı. Házirgi match ushın RP, jigitler, birinshi match ushın. 2000 aǵayin bolǵanımız ushın. Aytılıp atırǵan RP, match, birinshi match baslanbastan burın 2000 aǵayinǵa jetip taslaǵan ekenbiz. Bársheńizge raxmet. Tak, Turan Boys. Top bir aladı da, именно qollap otqanlar sonday jaǵdaylar kóp ushırasadı. 90% даже, jigitler. Kimniń, qaysı komandanıń qollawshıları kóp, sol komanda top aladı ǵoy. Turan Boys bul jerde. RX7 NG Skill, De Caro, Turan Boys. Da, Turan Boys bul jerge jetip ketti. Pachiki háreket etip atır edi da, bul jerde minus. Naruto hám de Nurlan. Doni oyındı qoyıp, komandalasları kúsheyip ketken ǵoy, jigitler. Doni qutırıp júrip edi kúninde. Altı kill. Komandaslarım ayttı ma deymen, что-то sen MVP ala bereseń ba, sen ózi ala bereseń ba dep. Tak. Aks. Akatsuki da keldi. Qutırıp atqan sizler ma dedi ǵoy, Akatsuki. Naruto, Doni, Nurlan, bul jaqta Twist, Saski. Что там, ekige úsh pa ne? Ya. Ya, 2 10 basın, jigitler. Sol ekini juwapпыз házir. RP men juwajaqpız házir. Kim RP? 28 igrok, qalǵan 28 igrok RP jeńisker boladı. TDM quralı deydi. Vay, bo. Ya, 13 Sport igrokların qıynap atırıptı. RX. Jaman emes. Ózi bar. Qarapayım bar eken, igrok, sanat. Kel, kel, davay dep tur ǵoy. Orıs qorazday qırılıp júr ǵoy Santush. Tak. RX. Да, уже восстановление, аптечка orada. Tak. Добить etken joq. Ete jaq edi. Tak. Tak. RX bul jerde ekinshi komanda jeńip shıqtı bul faytta. TDM igrokları hám de 95 Most jawajaq, biraq Most shárt emes ǵoy. Flamix. Jeti, Zakso tórt, Fari bir. Kdaymate 047 minus kók. 14 kill, e, Xantel. Jaman emes. Endi sonı kútiw kerek te, top oynay alıw kerek qoy. Oyın ashılıp turǵan gezde. Awa, Karlo, R player. Da. Ah, Karlo, qalay men успеть qılmay qaldım bul R playerden. Awa, R player jigitler. Birinshi match edi. Chattaǵılar jazıp otırayıq ta. Áńgime urıp ta. Enkesqa gósh joq. Ha. Nan joq deydi jigitler. Tak. Xanterler bul faytta jáne jeńip shıqtı. Kommentke shalıp qaldıq qoy. Sońǵı arasında taslap taslaǵan ǵoy jigitler. 16 kill, Flemix, Fare. Jaman emes. Jaguar. Strach, Kovalskiy, biraq bul jerde Jaguardıń jalǵız ózi qalıptı. Zona kishkene. Kimdi kórsek eken, jigitler? Hámmesi уже boldı. Faytqa kirisetinler barlıǵı qutırıp-qutırıp boldı. Endi top ushın, top ushın gúresedi barlıǵı. Sebebi ara qashıqlıq oǵada joqarı. Как? 10 komanda, 20 игрок. Fayt kimde bolıwı múmkin? Kartaǵa qaraymız. Jáne bola ma, jigitler? RPlar jáne boladı. Davay, sizlerge shans beremiz, jigitler, sizlerge. Endi bir qanday da sebep bolıw kerek, bizler partlatıwımız kerek strimdi. Sol ushın sizlerge usınıs, как 150 layk jıynap taslay alsaq, sizlerde как minimum 20 minut waqıt bar, menimshe. Ekinshi match polnıy baslanıp, start bolıp kete me degenshe 20 minut waqıt bar. Sol aralıqta davay 150 layk jıynap taslaymız. Hámmemiz birlesemiz, e? Srazu ekinshi matchqa hám RP qoyılıp ketedi. Bolmasa, 100, jigitler. Tak, jigitler. Jaguar, jaqsı qolaylasıq qoyǵan. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Amansızlar ma? Endi kiyip atqan. Bul jaqta TDM quralı, Raiden, RX, RS igrokları. Da, Psix. Psixtı aldan shıqqan jigitler jaman. Kungrat eSport. Máke 9 kill. Top 1 almasań, uyat endi, Máke. Janı menen endi, jigitler. Sebebi jaqın qalǵan gezde eń qızıqlı jaǵdaylar. Epik jaǵdaylar. Barlıǵı házirgi. Emociyaǵa bay kórinisler, jigitler. Házir baslanadı. Sebep. Ay, barlıǵı RP tolıǵı jaqın segiz komanda igrokları. 14 igrok. Birewi házir RP boladı. Naruto, Turan Boys. I jigitler, jáne sizler barlıǵıńız birgemiz. Davay. Hámmeńizdiń ornıńız bar. 150 layk jıynap taslasaq, qalay da bir jáne aǵayinimiz, как ózimizdiń aǵamız, inimiz, yamasa qarındasımız, yamasa ájapamız bolsın. Keyingi matchqa top bir MVPǵa jáne 60 jas jigitler. I YouTube'da hám aktiv otırǵanlardan qurı qoymaymız, ya. Davay bir qutırayıq qáne. 200 degen ne, jigitler? Как 500 qılıp taslamadıq pa layklar sanın? Men sizler menen, jigitler, 500 layk jıynaǵan kúnimiz bar ǵoy. Ha, 500 layk jıynap taslaǵan kúnimiz. Men sol kúni bes RP qoyıp beremen, jigitler. Sizler ushın. Sizlerge ol jalka emes, jigitler, hesh qaysısı. 500 layk. Bir kúnde jıynap taslaǵan kúni srazu, как bes RP qoyılıp ketedi. Ekinshi da Erangel bola ma ili Miramar, jigitler? Miramardan keyin Erangel. A, Erangelden keyin Miramar. Házir Erangel bolsa, keyingi karta Miramar, jigitler. Ol yaǵnıy Sheramar. Tak. TDM. Okey, TDM. Mi-95 igroklar da bar. Zafar. 99 komanda, ya, jaqsı boldı soǵan. Enkes, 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 Enkes qaldı ma? Chё-то Enkes. Yaman, Enkes ele bar, jigitler. Fu, tiri, sebebi úsh dana igrok edi ózi. Farik, Grezi, Devil. Enkes, Nokus, Kibersport, tolıq házirde. Altı komanda, 11 igrok. Nok, уже minus, e? Altı komanda. Как bes komanda, 10 igrok. Tak, Timur. TDM, quralı. Aha, Rayden. Bes komanda, 10 igrok. De, jáne bir oynap atırǵan igroklarımız arasında bayqamay qalatın igroklar bar. Просто так, qaytıp oynayman dep qaladı. Ha, solarǵa qalay da bolsa, jeńisin áytewir jetkizemiz. Sebebi ne sebesi? Birewlerdiń xabarı joq. Jáne bir márte aytamız, kelip strimdi kórip, óziniń oyının kóriwi múmkin. RP qoyılǵan, top 1 MVP alǵan igrokımız ushın. Sol top 1 alǵan komandadaǵı MVP aladı, sol MVP alǵan RP boladı. Chattıń bári Enkes ananıń. Dem. 95. K. RS. USS. Aha. Qońırat Sport, Enkes. Davay, jigitler. Qospaydı, nege qospaydı? Enkes. Davay. Ha, jazıń juwap chatqa. Tak, utıladı Enkes. Enkes, jigitler, utılmaydı Enkes. Úsh komanda. Bizde Enkes nok, biraq házir jaǵdayda tolıǵı menen alıp beremiz. 95, Enkes hám de RS juwapları qaldı. Úsh komanda. Úsh komanda da, tak, почти kúshler teń. RS juwapları da jaman emes. Házirde 95 igrokları menen Nukus Kibersport. 95 region, Nukus Kibersport házirde birinshi qarsılas bolıwı múmkin. Что-то zonaǵa kiriwge háreket joq, biraq faytlar jasayjaq. 95 King tárepinen Farik, nok. Bul jaqta RS igroklar basıp qalıp zonaǵa kirip baratırıptı. Что-то ózlerińiz atısa beriń, bizler zonaǵa kirip alayıq dep, ya. Ya, Enkes top почти. Aha, top kóremiz. Qáne Enkesten. Okey. Oho, jaman emes. Enkes. Tek házirde imkaniyat Enkes igroklarında joqarı, sebebi Enkes igroklarında ǵana úsh igrok bar. Qalǵan eki komanda duo. Farik, Devel, Key, Grizzly. Tondırmastan granata, granatanı tuwǵızsızlar ma, jigitler? Erangel bolsa bolmay ma? Erangel bolmaydı, jigitler. Sebebi Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Bunda úshinshi karta Erangel boladı. Kútseńiz boladı. Nukus Kibersport. Key, King, Grizzly, Devil, Farik. Biraq 95 igrokları zonada qalıp ketti. Kesh háreketlendi. Key, Key de успеть etpese kerek. Da, minus. Zonada óldi. Hám de ekinshi, hám de 16-komanda tiri qaldı. Nukus Kibersport. RS. Enkestiń qollawshıları, ayttım ǵoy, jigitler. Enkes как, qashan bizde komanda bir-birin qollaydı, sol jaǵdayda men как házir aytıp atqan joqpan, jigitler. Oyınnıń basında и ortasında ma ayttım. Вечно aytaman, 90% jaǵdayda top 1 alıw itimalı joqarılasadı. Qashan bir-birin qollaǵan waqıtta, komandasları kelip qollaǵan waqıtta. Enkesti qollap otırıptı. Qarań, jigitler, chatta tek Enkes, Enkes, Enkes aladı. И mine, háreket. Papay, nege shıǵarıp jiberdiń, jigitler? Onday zattı qoyıń. Hesh kim shıqpaydı bizde. Hámmesi mine otırıptı ǵoy, erkin chat. Tek nalıp otqan Papay sen. Tak, Devel. Enkes, Farik. Enkes, Gresiya. Bul jaqta RS, Rayden. Aha. Todem quralı. Óltirgen eken attı. Tak. Enkes igrokları jetip, áste-áste kirip keliwde. Devel, ya! Что там, ey, todem quralı, как? Ras pa deymen, jigitler? Farik. Sizler atısıp turıń, bizler zonaǵa kirip alayıq dep. Da, Grizzlyge ashılıp berdi. Raydenniń úlken qátesi. Todem quralı. Da, Farik nok. Kúshler teńge teń, birge bir. Grizzly hám de todem quralı qaldı. Davay, jigitler, 150 layk qılıp taslasaq, biriksek, ekinshi matchqa jáne arpa, jigitler. 200 dep atır edik. Yaq, 200 bolmaydı. Ayttım ǵoy, jigitler, sizlerge, 200 bolmaydı. 150. Qolımızdan tez keletin zattı qılayıq, qáne. Birge, birge, qáne. Ekinshi match baslanaman degenshe 150 dana layk jıynay alsaq, keyingi matchqa jáne RP, jigitler. Ol házirgi RP boldı, eki aǵayin bolǵanımız ushın. Sizler menen birge taza tınbastan, jigitler, shakpa-shak basıp, ósip, 2000 aǵayinǵa jetkenimiz ushın. Sizlerdey aǵayinlarımızǵa podarka RP. Házirde NKS qollawshıları bar, tınbay qollap atqan, chattı toltırıp atqan. NKS házirde top 1, mine. Nukus Kibersport igrokları top 1 alıp tasladı. Grizzly, Devil, Farik. Kim aldı top 1 MVP? Menimshe, Grizzly aldı, ya, MVP. Grizzly eń aqırında hám ózin kórsetti. Почти tórt kill, komandasları eki kill. Menimshe, Grizzly top 1 MVP. Tak. Kelsin top 1-de, MVP ushın RPsın alıp ketsin, RP. Подарок тебе. Oń bolsın. Qayta eslep júredi ǵoy jigitler. Qayta utıp alǵan RPnı satıp alǵannan góre, utıp alǵan RPnıń как nesi, kayfı basqasha ya, jigitler. Eki mıń aǵayin bolıp edik, как, mine, aldıq qoy dep. Qashan aldıń, utıp aldıń, esińde qaladı зато, 2000 aǵayin boldıq dep. 2100 aǵayin bolǵan gezde kim aladı eken, jigitler? Ya, jigitler, как hár 100 aǵayinǵa kóbeygen gezimizde RP qoyıladı, jigitler. Sol ushın подписаться basıwdı, doslarımızdı shaqırıwdı umıtpayıq, qáne. Bizler Qaraqalpaq kibersport и PUBG boyınsha, jigitler. YouTube kanalımızda 2000 aǵayin boldıq. Так. Sonday qılıp, jigitler, PUBG boyınsha kontentimizdegi aǵaylarımız, sizler jańasız ba, ya basınan baslap birgesiz be? Bársheńizdi, jigitler, qutlıqlaymız. Keliń, jigitler. Дальше dawam etsek, dawam eteyik ósiw boyınsha. Enkes, jigitler, isenimdi aqlaydı, aqladı. Enkes qasqır qoymaydı, молодец. Хорошо deydi. Layk basıń, давай, jigitler. Da, layk basıp taslap, qollap taslayıq, qáne. Ekinshi matchtan, jigitler, usınday настроение menen dawam eteyik. Shadiyar Madiyar, assalawma áleykum, áleykum assalam, sharshamań, raxmet. Sizler de qollap otıradı ekensiz, ne dep sharshaymız? Crazy Devil Farik, Nukus Kibersport igrokları, házirde RP jeńimpazı. Молодец. Как top 1 hám de, jaqsı, slow oyın kórsetti ǵoy. Arix, Timerlan, Raydin, Dem quralı, как 3 kill menen top 2. Jaqsı oyın kórsetti, молодец bul jigitlerimizge. 95 region, Tórtkúl jigitleri, keshegi kúnimizdiń zvezdaları. Keshegi kún be, ótken kún be? Este qalarlıq oyın kórsetken 95 komandası házirde top 3 penen sheklenip atırıptı. Qońırat klan, Qońırat esport. Da, bul именно keshegi kúnniń top zvezdaları. Qońırat esport igrokları. Házir top 4. 14 kill qılıp taslaptı ǵoy, Máke. Top 1 alıp taslamaysań ba onıń ornına? 17 kill. Ё-моё. USS igrokları bizde top 5 te 0 kill. Killsiz hám bul jerge deyin jetip keliw ańsat emes. NX Reflex как 1 kill komandasları menen вообще. Turan Boys jigitleri 9 kill menen jetinshi orın. Bulardan da slow oyın kórdik. Easy Anvar X, Psix 0 kill. Hunterler top 9-da. 16 kill. Jaman emes Hunterler top 9-da. Aha, Hero top 10-da 0-0. Aha, 11. Ax Akatsuki 1 kill. Top 11-de. Akatsuki top 12-de jáne. 4 kill, jigitler. Молодец. Santosh Rak. Akatsukidiń pásti qayttı, páti. Ne boldı, Akatsuki? 0 kill, top 13-te. Jigitlerimiz XR Santosh. 13 Rak. Qarapayım Pariking jáne top 14-te. Enche Skill, De Carlo, RX Elder. Olardan jaman emes. 8 kill. VCF Esports. 5 kill. Sheyx, Arabskiy, Bo, King, ne boldı sizlerge? Power, Web, Power, Power, ne, Wise'tan ǵana 1 kill komanda esabında. Tak, jigitler, 17-orında jigitler 0, 18-orında jigitlerimiz 1 kill Sunshine'nan. Tak, 19-orında jigitler 3 kill, Samuray, Shotnik, Mamannan. Aha. Top 20-da 0 kill, top 20-da XS, top 21-de Kings Power, NGX, Qarapayım Pariking 0 kill, 22-de NKK, 14 Mi, 0, Turan, Turan igrokları da bar. Top 23-te 0 kill, top 24-te VCF Esport 0, top 25-te bolsa Rayon klan igrokları 0 kill menen qadalǵan. Tak, Nukus Kibersport top 1-de. 7 kill. Qutlıqlaymız, jigitler. Enkes, Farik, RP 100 tosaǵa sala qoyıń, brat, Shadiyar. Qalay ol, jigitler? Top 1 kim aldı? Soǵan salamız ǵoy. ID jaqtan bilemiz, jigitler. ID usı jerde. Sharshamań, raxmet, jigitler, dushı, húrmetlesizler. Da, seni aqlap tasladı, Nukus Kibersport. Qońırat Esport igrokı. Máke 14 kill menen eń kóp kill qılǵan igrok. Молодец. Enkes Farik, Nukus Kibersport igrokı Farik. Eń jaqsı igrok. Молодец. Nukus Kibersport igrokı Crazy bolsa eń aqırı killdi alıp, top 1-di alıp tasladı. Молодец. Yaqıldı. Top 1-de komandası ushın sıylıq qıldı ǵoy. Greze. Молодец. Boldı, Devil. Boldı ǵoy, NKStiń barlıq igrokları kórip turıptı ǵoy, onda Farikke salınadı, ya? Boldı. Jazıp alıp qoydım. Boldı. Chattıń bári NKS ǵoy. NKS как kórip tur ǵoy. Hesh qaysı отказ bergen joq ǵoy. Nókis kibersport igroklarına Farikke salınadı. MVP. Tak, kettik pe? Ekinshi match. Miramar kartasına start. Endi qalǵan jaǵına, jigitler. 60 yuz. Tayın bolsańızlar. Boldı, boldı, Shadiyar Madiyarov. Top 1 MVP 60 bola qoysın, al degen. Da, jigitler, ol qıyın emes. Даже как barlıǵıńızǵa hám RP bar. Просто так, jigitler, kontentti как strimde jarıp taslayıq, qáne, gúmbirletip taslayıq. Sher ekenińizdi kórsetip taslań, jigitler. Tak. Tak, Devil maǵan 60 yuz desin, Devil maǵan jazda, Devil. Sen óziń mınanday Telegramnan maǵan skrinshot tassa, turıptı ǵoy, berilmegen bolsa berilmedi dep turıptı kanalda. Ana keshegi kúngi, i onıń aldınǵı kún berilgenler berildi, berilmegenler berilmedi, xabarlasıń dep jazıp qoyıppız ǵoy. Da, sen maǵan SMS jazıp qoyıpsıń, biraq túsinbedim, qaysı matchtı aldıń? Mine, mına matchta mınanday dep ayt. Men saǵan salıp beremen сразу. Óshirdiń ǵoy, yaq, endi qatıp qalsa bolmaydı ǵoy. Tak. Beka, ID aytıp jiber, lich deydi. ID mende joq ǵoy, Ilham. Men ashıp atqanım joq ǵoy, Fariya ashıp atır. Al, sorayın. Yaq, hesh zat iship otqanım joq, Ziywash shaynap otırman. Ne kórip otırsań? Baslala bermeydi, ber balalarǵa. Давай. Tak, jigitler. Kiber qaraqalpaq, endi ol zat bolmaydı da, onday jerden paydalanıp qalıwǵa bolmaydı da, jigitler. Davay, 100 laykqa jetkizip taslayıq, jigitler, хотя, ya. Уже Aydepar jetip keldi. Qashshan jetip kelgen, jigitler. Yaq, PUBG kerek emes. Fari. Jigitler, bir jaǵday bolıp qaldı jańa. Kettik, jigitler. Sizlerge tez baslanıp ketedi al. Jańa neshe edi, Aydi? 306, 84, 29. Tak, jigitler. Házirde ekinshi match. Bársheńizdi kúttirip qaldıq, jigitler. Úzirli bolsın. Bizde ekinshi match. Ya, Miramar kartası. Kettik, kettik. Go, go, go. Házirde NKS, házirde, jigitler, topovıy komanda bolıp turıptı. Sebebi top bir alıp ketti. Da, ekinshi match baslana ma degenshe, jigitler, 150 layk jıynap taslayıq, qáne. Ekinshi matchqa hám, ekinshi matchqa hám RP qoyıladı, ya. RPǵa aylandırıp jibereyik, 100 qoyılǵan, hár bir match ushın, jigitler. Biraq sol 100lardı RPǵa jetetin 100 qılıp jibereyik. Qollap jibereyik, qáne, barlıǵımız bir bolıp. Ózimizdi qaraytın igroklar, jigitler. Shetten hesh kim kep qollap ketpeydi. Ózimizdi ózimiz qollawımız kerek, jigitler. E, shetten ǵana, sodan keyin, ey, mınalar bir как qollap ayırıp atır ǵoy deydi, jigitler, ya. Bir-birin qollaydı eken ǵoy dep. Qáte ǵoy, qalay qáte, jigitler? Sonsha adam haqtan kirip atır mınanı. Qáte bolsa, jigitler. Go layk, jigitler, davay. Birinshi márte eń aktiv PUBG Mobile boyınsha именно sizler menen birge usı kanalda. Tak. Ne, qaramayman, jigitler. Sebebi házir waqıtqa qaramaymız. Waqtınan burın tolıp qalıw itimalı bizde joqarı. Sol ushın waqtınan burın baslanıp ketiwi múmkin. Tak. Go, jigitler, давай, go, go, go. Да, Юла Бейсенбаева dusha. Молодец. Jora, ekinshi slot. Mınaw meniń komandam. Boldı, seniń komandań bolsa boldı. Tórtkúllikler basıp baratırıptı jáne, ya? Túnniń jartısı Tórtkúl bolıp ketti ǵoy. Anton. Jora, eki slot, mınaw meniń komandam. Qaysı, Xankarlo? Da, úshinshi slot seniń komandań. 15 Mayor, Xankarlo, 20, Neo Aslanbek, FS Pablo, Konami. Bul da Tórtkúl ma? Tórtinshi slotta. Aha, bizde Power, PR, Ax, Kumrat Sports, The Hunterler eki komanda, MT, Sunshine, aha, RX, VCF Esport, 95 Region, de, Paravoy, VCF Esport, MRX, VIP, aha, NKS, RS, NKS 20, NX, NKS, aha, barlıǵı bar. Tak, kiremiz, jigitler. Sóytip, jigitler, eń arzan, eń isenimli, tez, Berekeli Yus bizde, ya? Arqayın kelip xabarlasıp ala berseńiz boladı, jigitler. Наблюдение ge ót, наблюдение. Да. Молодец. De Juan Karlo, dusha. Давай, лайк, go, Allayar Dármenov, da. Layk, úsh layk jetir, da. Ha. Davay, 100 qılıp taslayıq. Tórt layk jeter. Birgemiz barlıǵımız. Qaraqalpaqstanda joq, joq. Bar qılayıq sonı. Стрим как PUBG Mobile boyınsha. Eń aldı YouTube kanalımızda kótereyik, qáne, 10 mıńǵa jetip taslayıq. Sál bolsa hám kózge kórinemiz sol gezde. Tak, qanday? Waqıt, saat. Brat, erteń Taza RP shıǵadı, soǵan aktiv bolǵanǵa 360, 325 UC. Vay, bo. Skill. Jaman kettiń ǵo. Tak. Eki emulyator bar eken. Emulyator hám, jigitler, oynaw ańsat emes emulyatorda hám. Oynay bersin qáne. Emulyator hám oynaw ańsat emes, awa, jigitler. Kompyuterde ańsat kóresiz, awa. Tak. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Yaqshı ma, brat, aktiv bolsań, RP beremen degen ǵoy, jigitler, RP beremen dedim, biraq normalnıy aktiv bolıwıń kerekseń, ele birinshi, onıń ushın eń aktiv moderge hám bere, RP onday bermedik qoy. Даже skill, sen kelgenińe bir hápte hám bolǵan joq qoy, tórt kún ba boldı asıp ketse. Ya? Qalay ol kele sala RP? Keshe ǵana emes pe 60 UC alǵanıńız? 23 kún emes. Tak, 2 minut qaldı, jigitler. Full 2 minut waqıt qaldı. Kirip úlgeriwińiz kerek. Da, kóremen. Tak, keyingi oyın ushın igroklarımız barlıǵı, igroklarımız barlıǵı tayın. Esefi Sport 23-slotta, Tuhmi, Mi Vavlit, Shugrab, 95 region, Turan Boys, NKS, USS 13, Hunterler, RS, Hunterler, Kunrat Sport, KRS, Hero, Ax, Power, NKS, Enix, KR, aha, Genjev. Barlıǵı tayın. Kettik pe? Yaqshı kúnde aktiv bolaman, boldı, jigitler. Aktiv bolıń, и потом давай dep. Allahyar Darmenov, да. Так. Da, kishkene inilerimiz ǵoy. Áperemiz, nege ápermeymiz? Tak. Keleshek usılardıń ǵoy. Bizler sonday-aq, уже как нормальный aktiv bolǵanlarǵa áperemiz. Eń alda aktivler bolsa, как olardan nomer 1, nomer 2 dep modellerge solay beremiz ele. Tak. assalam, Erkin. Jaqsı oynadı ǵoy. Ayar jiberdi ǵoy Erkin. Erkinnen kill. Kórdińler. Tak, чё-то bir donat islegen ǵoy, jigitler. Ya. Tak, Kingten, Qaraqalpaq sila, da? Qaraqalpaq sila. Qaraqalpaq sila. King, молодец, от души. Qollap-quwatlańlar, jigitler, donat qollap-quwatlańlar. Kóbirek qoy bizlerdiń balalar. Donat etip qoya beredi, bilmey qalıp. Basla lobbini ber ID balalarǵa. Basla lobbini ber balalarǵa. Berdim ǵoy, berdim ǵoy. Tak. Kettik pe, jigitler, keyingi. Ekinshi match jasap. Eki smaga. Bul skladqa qarsı. De Honkarla. Bul Tórtkúldiń jigitleri edi. Komandalıq oyın júdá zor eken. Twenty ısırıp qala aldı. Toqtań, baydıń balaları. Mumya kiyim. Mumya kiyimge. Qus bar. Bul jaqta jetinshi komanda NX kelip qaldı. MX Panda, Atabek, Shaxa, Islambek, Twenty, Ankarla. Tak. Короче, Tórtkúl vs NX ǵoy. Bul Tórtkúldiń jigitleri ǵoy. Jigitler tazadan keldi, bárshege assalawma áleykum. Davay qollap otıramız. Bizde qaraqalpaqsha kanal, qaraqalpaqsha kiber, Qarakeń ózimizdiń Qarekeńniń ápiwayı. Qarapayım. Balalar barlıǵı. Ryzen, Quralbay, Fresh. Kim bar? Чё-то birew bar qaslarında. Aha. Hunterler, RX, Kenzo, Smoker, Hanzo, Tokio. Qarapayım Qarekeń, arası. Ryzen, Quralbay. Aha, ekige tórt. Qızıq bolayın dep turıptı ǵoy. Da, Quralbay Smoker tárepinen nok. Hunterler epledi. Tak, bul jaqta bir shetten qaraymız. NT, Pro, 13, KKZ. Tórtewi tórt klannan ǵoy. Bul jerde Enkes, Asad, Quwat, aha, bular da jaqsı oyınshılarımız. Eziyan bar bul jerde. Hunterler, VCF Esport, Ax, VCF, 95. Bul jerde qızıq bolajaq, qızıq bolajaq, jigitler. Qırǵın bolajaq. Enkes jawıldı. Qoyshı, jigitler. Ne bar, es. Jańalıq es degenge uqsaydı eken atı. Как 95. Enkes jawılıp qaldı ma, jigitler? Qattı taslamaw kerek ta, olay. MRX. Kimlerge qarsı? Neo 20. Tórtkúl. Jáne fight. Ahahaha. 20. Rexan iyt boldı bul jerde. Karla. Panda minus. Aha. Ne, Asılbek, Karlo, 20, Tórtkúl. Короче, altı kill. Jaman emes, ya, Zahar, bizlerdiń úy, dedi ǵoy. 95, MJ Vavlet, Lyoxmi, 103, Kamron. Aha, jáne Helpoza da bar. Bir squad, bir komandamız. VCF, Hunter, Ax, KRS, Nexilk, 95. Ózi 16 ǵana, 16 ǵana komandamız qaptı, biraq kartaǵa qarasaq, ona uqsamaydı. 49 игрок. MKS. Hunterler. Kimlerde fight bolıwı múmkin? Bárin kontrollaymız, bárin qaraymız. Чё-то, Aksiya janında bolıwı múmkin. NKS tiri ma? NKS joq, чё-то taba almadım, jigitler. NKS. NKSten Legend bar bizde. NKSten Legend igrogımız bar. Eń házirde RX Hunterler, menimshe, killer boyınsha aldında baratqan komandamız. Toǵız kill Hunterlerde. Ne, USS igrokları, VCF, 95, 95te de úsh kill házirshe. ZV Sportta bir kill. Tak, VIP, qarapayım Qarekeń. Enix, Grizzly, Farik, da, birinshi orın alǵan komandamız házirde segizinshi komanda bolıp. Full minus. Farikten ǵana bir kill. Bul как RP iyesi házirde. Komandası menen minus. RS. RS ta minus. Hunterler. Чё-то, ey, Cezar. Cezar da minus, jigitler. Bes kill, Fari, Saksoy. Bes kill menen ещё minus házirde. 16 komanda ishinde joq. Hunterler, biraq Hunterler bar, jáne bir komandası. Bul jerde Kenza. Wa, báribir de top alıw kerek. Bular olar ushın. Bárine top bir berip qoya bersek, jigitler, kóshede otır. Tak, top. Segiz kill. Eń kóp kill qılıp atqan igroklarımız. Farik te jawılıp ketti, eki sostav bar shıǵar. Eki sostav. Eki sostav jawılıp ketti ma deymiz. Qalǵanlar shashılıp júripti bolmasa. Ekinshi sostav joq, tabılmadı. Sake, Chasik, Sheyx, Lukos, Ilham. Kenzo, brat, sen dep júripti, bildireyin dep júripti Kenzo bir zattı. Davay, jigitler, sizlerdiń qollawlar kútip qalamız. Bizlerdiń sizlerdiń qollawlarıńızǵa mútáj bul kiber igroklarımız. Bizlerde дальше Qazaqstan, Qırǵızstan, jigitler, basqa jaqlarımızǵa da, qońsı ellerge как vizit taslayıq. Sizler komanda sanın kóbeyteyik, davay. Eń topovıy segiz или 10 komanda. Sonday komanda shıǵarayıq, jigitler. Vizit taslayıq. Nukus, aha. Nukus, minus. Bir kill. Aha, Hunterlerde уже bir minus, kúshler menimshe teń. Biraq qalǵan Hunterlerdiń qalǵan igrokları keminde shayaqta kelip úlgerse kerek. Hunterler turıwda. Nukus. Jasik minus. Hunterler. Da, komandalıq oyında óltirdi. Tak, VCF XXX degen igrogımız da qaldı jalǵız ǵana. Hunterlerge qarsı. Ken jetip keldi joqarıda. Kimlerdi kórip turmız? Ken, Sake, Mars. Terror da bar. Make, Mars, Terror, Sake. Ay, ayaǵıń sınıp qalar ma, oylap. Gina. Allo. Tak, dawıs esitildi me, jata? Tak, Terror, Mars, Tokio. Yaǵnıy, Hunterler menen birge. RX igroka. Hanzo. Zonaǵa kiriwge háreket. Házirde kartamızda 14 komanda, 39 igrok. Komandalar. Igroklar sanına qaraytın bolsaq, komandalıq oyın ketip atırıptı. Maras, Tokio, full open júgiriwde. Ne, úlken qáte. Minus Hunterler. ECF Esport igroka. Anton. Brat, altıncı kún jaǵısh bar, menimshe, aktiv bolmayman, nichego. Basqa igroklarımız bir-birinen orın toltırıp, aktiv otıradı. Biz isenemiz olarǵa. KZ God, Probeka, Erkosh, Sunshine. Legend, Nukus kibersport igroka. Tak, jigitler. Davay, keyingi match baslanaman degenshe 150 layk jıynap taslasaq, keyingi match ushın bar ǵoy. Házirgi erte просто так birinshi top 1 ushın MVP 68 qoyılǵan. Al, keyingi match 150 layk jıynap taslasaq bar ǵoy. Top 1-den baslap top 5-ke shekem, jigitler, sóz beremiz. Top 1-den baslap top 5-ke shekem MVP-nıń bárine 68-ten beriledi. Ya? Normalniy ma? Это kayf ǵoy, jigitler. И ID parol. Только YouTube kanalda ala alasızlar. Shutnik, Genjeev, Qaraqalpaq, Adebber, Eroxa, aha. VCF Esport. Shayx Arabskiy, King, Boa, tórt kill. Mına Miramar kartasında saya-paya túspeydi eken, a? Keshe. Hámme jaq ashıq. Hesh joq. Biysev. Tak, Ax, Yarjan. Akatsukidan jalǵız ǵana igrok. Jigitler, qáne, qaysı komandanıń qollawshıları kóp? Именно sol komanda top 1 aladı házir, jigitler. Da, 150, 150 layk, jigitler, almańızlar. Interesno aytamız ǵoy. Next will come. Da, minus. Ja, kórdim, minus. Da, tak, bul jerde qızıq bolayın dep turıptı. Kovalskiy, OSS igrokı, Ax igrokı, Yarjan. Oxa, birge bir jaǵday. Hesh kim sizlerge meshать bermeydi. Hesh kim sizlerge aralasa almaydı, jigitler. Davay, birge bir. Birge bir. Yarjan, Kovalskiy. Men endi sol video qoydım ǵoy. Qattıraq adam tashlap qoyıp ketedi dedim. Ya, jigitler, jáne bir márte aytamız. 150 layk jıynay alsaq, keyingi match startqa shekem top 1-den baslap top 5-ke shekem MVPǵa 68-tan. I, jigitler, kanalımızǵa aǵza bolıp qoyamız. 2100 aǵayin bolsaq, jáne 100-ge óssek, srazu RP. Srazu RP qoyıladı, jigitler. Toqtamaymız, sol ushın dálshe basamız. Yusler seriyası ǵoy. Tak. Bul jerde hámme ketip qalıptı. Bizler qalıp qalıppız kameraman. Tak, VCF Esport, full squad. Qońırat Esport igroklarına qarsı. Sake. Epledi. Odan keyin, jigitler, eń arzan, eń tez, eń berekeli, eń isenimli yus bizde, jigitler. Kele beresizler ǵoy. Qaraqalpaq, Shotnik, Genjev, Eroxa. Shotnik hám de Qaraqalpaq qaldı. Toǵız komanda, 24 igrok. Jaman emes. Abugod, 95. Abugod qudırıp atır ǵoy. Sher, Abugod, King, K. Turkiya. Power. Power bar ma, jigitler? Sol soraw bar ǵoy. SP, DSF, Power bar. Qollap otırıptı. Чё так, urama, húrmet, da. Birinshi orında húrmet pa? Pravilanı buzıp tasladıń ǵoy. Biziń oyındı kórsetpey qaldıń ǵoy, úshewi dalaǵa ketti ǵoy. Bayqamay qalǵanbız ǵoy, Barik. Sizlerdiń minus bolǵanıńızdan kórmey qaldıq ǵoy, даже. Eziyan bar. Segiz komanda, bir igrok. Da, bir ózim, jigitler, bir ózim. Úlgeriw qıyın bolıp atırıptı. Tak. Qatıp atır arasında. Ha. Qatıp atır. De, jigitler, qatqanda. Bir igroktan basqa igrokqa ótken gezde sál ne qıladı. Sebebi búgingi kachestvo kúndegiden ózgeshe. Sál itibar berip qarasańızlar. Erangelde bólinedi, ásirese, jigitler. Erangel kartasında bólinedi, kachestvo júdá joqarı eken, Miramarda bilinbeydi eken. Bir igroktan basqa igrokqa ótken gezde sál qatıwı múmkin. И сразу ornına túsip ketedi. Sóytip joqarı kachestvo boladı, jigitler. 2000 bolsań, oń bolsın. Da, 2000 boldıq, jigitler. И juwıp tasladıq birinshi matchtı. Farik, óziń ǵoy alǵan. Ay, sen de bir kúydirip tursań, Erpanı. Az bolıp tur ǵoy deymen. Dókme. Da, jaqsı. Kovackiy. Eki komanda, 15 sekund. Oy, mınaw nasıp jatıp ketti ǵoy. Ey, qoy, az qulaysań, qoy. Sunshine. Altı komanda, 11 igrok. Izyan bar. Gigabyte satıp aldım ǵoy. Ya, ot. Mına eki ottıń arasında qaldı. Izyan bar. Ańsat bolmaydı, qanshelli izi bolsın da. Izyan bar, Muvavlet tárepinen granataǵa. Sál asıp ketip ya. Taǵılar qashtıq, úyge qashtıq dep. Davay, Gold. Bilip bilmese hám granatanı jiberip atıptı. Aytıw birewine túsip keter dep. Bir qızıq zonaǵa túsip qaldı jigitler. Oǵada qıyın mına jerde júriw. Ayaq astına adam shıǵıp qalıwı múmkin. Úshinshi, 24, 17-komandalar. 103, Muvavlet. Júdá zor igroklarımızdıń biri. VCF Esport igrokları. Full. Tawda. Bu bir zat sezgen, 24-komandaǵa qarap turıptı. Bul jerde tórt komandamız usı jerde eken da. Ne janıwar? Kózge janıwar. Tak. Jay. VCF Esport. Shayx. Arabskiy. Bu. Neo klan igrokları da bar. Bul jerde Shayx ózin kórsetti. Arabskiy поддержка bergen eken bul jerde. 103 minus. Bul jaqta Vavlet jáne granata. Granatanı jaqsı isletedi eken, jaqsı paydalana aladı eken. Warr ete qaldı da, KXZ tómenge túsip ketti, jigitler. Tak. KXZ, VCF Esport, MG, Vavlich. MG, aha. Kútip atırıptı, Vavlich. VCF Esport, ba. Minus. Eki komanda. Endi KXZ. Endi 13 esport klublarınan dúzilgen komanda, ol 17-komanda hám de qarsılası 23-. Yaǵnıy Arshabenniń nomeri, VCF Esport komandası. Elba, keyingi oyınǵa 68 qoya beriń. 68 и так, jigitler, qoyılǵan, 68 hár matchqa. Просто так, RP ala qoysın deymen ǵoy, jigitler. Ha, top 5-ke deyin be? Qollaw kerek ǵoy, jigitler, onıń ushın. Reakciya joq ǵoy jigitlerde, bilmeymen, jigitlerde reakciya joq. Ayttım ǵoy, 150 layk bolsa, jigitler, davay, hámmemiz 150 layk jıynap taslasaq. Tak, 150 layk jıynap taslasa. RP. Da, ritma, jigitler, kúnde добрый boladı endi. Sizlerden, jigitler, sizlerden qıynalmayman ǵoy. Barlıǵı sizlerge ǵoy. Arabskiy, Sunshine, God. Aha, Arabskiyde kútiwde, ya, komandasları joqarıda. Qızıq jaǵday ǵoy, jigitler, mınaw. Te, Arabskiy keldi. Óz killin aldı. God, jalǵız ǵana, KXZ igrokı. Da. VCF Esport igrokı da waqtında sekirip, waqtında killin aldı. Zona sheshedi, zona sheshken joq, VCF Esport igrokları sheship ketti, jigitler. 150 layk qayda ma? 150 layk, jigitler, bolǵanda qayta-qayta boladı. Jaza, jigitler. Búgin bolıp júrgen joq ǵoy, kúnde 150 layk jıynap júrmiz ǵoy, jigitler. Tak, bizde VCF Esport 18 kill, ya, jaman emes. Maqıraq vet VCF Esport ta, jigitler, top 1. 18 kill. Júdá zor. KXZ, Pro, Enta, Sunshine. 3, 5 kill. Júdá zor. Davlet, aha, ya, Vavlet, 103, Kamran, Tilewbek, Mi, общий 6 kill top 3-tegi jigitlerimizden. Top 4-te bolsa, ne, Aslanbek, Ankarlo, Twenty, Karekeng. Da, tórt killdiń jigitleri. Kak, 7 kill menen tórtinshi orınǵa shekem jetip kepti. 95 region, tórt kill, ol da tórt kill. Top 5-tegi komandamız. 6 kill bularda, ya. Duran Boys, Naruto, Easy Anvar, 1 kill. Power Clan jigitleri. 5 kill, aha, Next, USS, Paraboy, 7 kill, top 8-te, top 9-da bolsa Exe, Genjeev, Eroxa, Shutnik, 0 kill. Qońırat Esport top 10-da. 10 kill. Ax, Akatsuki top 11-de 1 kill, Erjan, NKS Legend, Anton, Bot, Lizo, kak top 12-de 0 kill. VCF Esport jáne bir komandası Jasikten ǵana 1 kill. 13-te, 14-te bolsa RX Hunterler. Vay, o. Qanshelli topta keyinde qalsa hám kill qılıp ketedi sol Hunterler. 10 kill. Eki pik. KR, S, I, Dáwlet, King, kak, 2 kill, top 15 jigitlerimiz. Atlarıńız yaman qolaysız, jigitler. Oqıwǵa qıynalıp qaladı ǵoy adam. Yadlaw túgi aytpasańız da boladı. Squrap, Elik, K. Kak, 0 kill, top 16 jigitlerimiz. Enix, Atabek, Shaxa, MRX Panda 2 kill, top 17-te, top 18-de bolsa RX, RS, 0 kill. Top 19-da Nukus Kibersport. Top 1 alıp, jandırıp bergen birinshi kartamızda top 1 alıp, Erangel kartasında top 1 alıp, oyınımızdı ashıp bergen komanda házirde top 19-da qalıwǵa sheklenip otırıptı. Top 20-da Alfa Tura, Nenkes Lord, Rasul Alonso, 1 kill. Fresh Ryzen, Ranger Demon, Quralbay, 0 kill. Maga, Samuray, Mayor, VIP Erkin, 2 kill, top 22-de, top 23-te bolsa Hunterler. Belgili bizge strimer Ceza, ózimizdiń qarapayım jigitler, Qarakeń balaları. Strimde házirde CSGO PUBG deseńizler shıǵadı, jigitler, YouTube kanalda. 5 kill. 23-orında. 0 kill. 24 jigitler, 25-orında Hero komandası, 25-orında 1 kill. BCF Esport házirde top. 18 kill. Молодец. Ekinshi orın. Miramar. Так, VCF Esport игрok 7 kill menen eń kóp kill alǵan игрок. Jáne de top 1. 20, eń jaqsı игрок. Aha, Sheyx bolsa eń aqırı kill alıp, komanda ushın toptı alıp berdi hám eń kóp kill alǵan игрок eken. A, Farxat az, qarap tur, Farxat az, kóresiń házir. Gaz. Так. Так. Jigitler, давай aktiv bolıp jibereyik, qáne. 120 layk bolsa, сразу старт, ekinshi karta dep, jigitler. Úshinshi karta Erangel kartasına. Ya, давай kettik. 120 layk boladı. И старт, jigitler, keyingi karta. Дальше basamız, ya. ID parol, jigitler, сразу taslap bereyin, qáne. ID описаниеde turıptı, Nurik. Kettik pe? 120 layk, jigitler. Kúmbirlet bassaq, qáne. Biziń qálegen jigitler qayda? Qollaw degendi biledi ǵoy, qálegen jigitler. Kimdi qollaw kerek eken? Qayerde qollaw kerek eken? Qáne, kettik. Arıslanbek, assalawma áleykum. Áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Ridva, Ridva degen men ǵoy, jigitler. Kettik, 120 layk, jigitler. Barlıǵımız aktiv bolamız. Так. 115. Давай, bes dana layk. Kettik, jigitler. Bir qutırayıq. Arıslanbek, búgin keldiń ǵoy? Давay, davay. Tak, jigitler. Davay, 130. Oy, sizler ayırıp taslaydı ekensiz ǵoy, jigitler. Davay, qutıramız qáne birge. 130. Davay, kettik. Jańa keldim, jańa keldiń da, jańa keldiń ǵoy. Arslanbek. Da, как, Ridva 100 beredi eken ǵoy dep, jigitler. Aq kókirekten, onda biz aq kókirekten paydalanıp qalmań, jigitler. Olay bolmaydı ǵoy. Ha, tak. 130 layk qılıp jibereyik qáne. Ol, как, akkauntımızdı atın ózgertip alıp, jáne 100 soray bergen bolmaydı ǵoy, jigitler. Qoyshı, kórip aldıńız strimlerdi, Arslanbek, aha. Kóremiz barlıǵın. Bir qaraǵannan belgili ǵoy bizlerdiń aktiv balalar. И сразу 100 beremiz ǵoy olarǵa. Ózimiz beremiz ǵoy. Davay, saǵan moder bereyin dep. Bizler menen birge bol dep, ya? Davay, kettik, jigitler. Úshinshi match, Erangel kartası. Bizde Yuslar seriyası. Qızıqlı oyınlar. Qálegen kiberigroklar menen eń aldı, eń ózge kóringen igroklar bizde. Jigitler. Davay, 130 layk qılıp jibereyik. Start sizlerge ID parol taslap beremiz, jigitler. Mine. Usı jerde otırmız ǵoy. Lobbide otırmız ǵoy, jigitler. Davay, jıynalayıq qáne. Yaq, ótirik dep atqan joqpan ǵoy, Arslanbek. Значит, kózge túspey atır da. Davay, kettik. Úshinshi karta, jigitler. Davay, 130 layk, birge. Go! Arslanbek, aǵam shıǵarsań, inim shıǵarsań, bilmeymen ǵoy, Arslanbek. Tanıs bolsań, srazu bizge. Máselen, Farxat jaqında ǵana keldi. Srazu bizler menen birge jaqın bolıp ketti. Kettik, 122. Davay, 130 qılamız. Aktiv kótermesek bolmaydı, jigitler. Otırıp qaldıq. Jigitler, onda uyıqlay qoyayıq, jigitler. Mınaw otırıs bolmaydı eken. Ya? Men sizlerge RP bergim kelip turıp edi, jigitler. Jáne RP oynatqım kelip turıp edi. Davay, jigitler, sizler aktiv bolsańızlar, sizler bir-birińizdi qollap, davay, usı bastan úyrenbesek, jigitler, bul pablikten basqası bolmay qaladı ǵoy, o oyınımızdıń. Basqa igroklarımız bir-biri menen, как, basqa, endi, basqa igrok, basqa eldegiler bizlerdiń igroklarımızdı, oyınımızdı kórip, jigitler, sóytip bolıw kerek ǵoy. Uyıqlama, по-любому uyıqlap qalasıń. Bizlerdiń oyınlarımızdı kóriw kerek, jigitler, basqa igroklar, basqa eldegiler bizdiń, как, sizlerdiń ósip atqanıńızdı kóriw kerek. Sizlerdiń oyınlarıńızdı kóriw kerek. ID joq pa, jigitler? ID bar. Davay, 130 layk boladı, и потом ID boladı, jigitler. 150-ge qaydem, jigitler? 130 layk jetedi sol. Davay. ID parol, jigitler, 130 layktan keyin boladı. Kettik birge. Yaǵ-aw, qayaqta uyıqlaysız, jigitler? Sizler qalay sonsha qarap otırsız ǵoy, men qalay uyıqlayman, jigitler? Ya, budan keyin butkemp boladı, jigitler. Bolmasa, как, barlıǵımız birge uyıqlaymız, sebebi aktiv bolmasaq, qurı otıra bersek, jigitler. Davay, 129 ba? Kettik, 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 az ǵana qaldı. Basıńlar, davay. Kendan sálem. Ken, Salamat Aytjanov, da. Hesh kim joq, jigitler, hesh kim de kirmeydi mine. Biraq ta kórip turıp, hámmeńiz birge kiresizler. Именно YouTube'daǵılar komandańız benen jaylasa alasızlar arqayın. Давай, jigitler, layklar basayıq, и потом ID parol, jigitler, сразу taslap beremiz. Timur Kenjeev. Да, jigitler, давай 140. Kettik pe? Arslanbek Jiyemuratov. YouTube'da aktiv bolsa model beredi, boldı. 60 US beredi dep jazıp qoyǵan jeri joq. Bizlerde sonday ǵoy, Arslanbek Jiyemuratov. Bizlerde aq kókirek 60 UStan beremiz, moderdan beremiz. Jaqsılap qarap otıramız. Kim qollap otırıptı, kim, как, kim shın kewilden, jigitler. Дальше basıp júripti dep, ya? Kim qattı qollap júripti dep. Сразу 60 UStan beremiz. 60 как. Endi qollawımız kerek ǵoy, barlıq igroklarımız basıp. Bári ózimiz ǵoy. Ya, shetten kórip turıpsızlar ma? Qaraqalpaqstannan bólek basqa elden igrok bir dana bolsa hám kórip turıpsızlar ma? Joq. Значит, ósiw kerek. Basqa igroklar hám kelip qosa, bizde de как qollaydı, qashan qollaydı, jigitler? Basqa ellerden hám qashan igrok keledi? Birinshi ózimizden. Ózimiz, ózimiz qollasaq. Давай, jigitler, 140 layk qılıp jibereyik qáne. И odan bólek 2100 aǵayin bolǵan gezimizde jáne RP Telegramda 1100 aǵayin bolsaq, kanalda, ol Telegram gruppada 5400 aǵayinimiz bar. Так, olardıń bárin beri jaqqa tartıwımız kerek. Telegram kanalda hám 1060 birdeńe, kanalda, gruppada emes. Onda 1100 qılsaq, o jaqta hám RP. Usı jerge kelemiz ǵoy, báribir, jigitler, RP usı jerde tarqatamız. Давай, jigitler, 140 boladı, и kettik start. 131. Давай, toǵız dana. Jaqınlarımızǵa aytamız, jigitler. Strimdi jiberemiz, как пересад qılamız, как doslarımızǵa jiberemiz. Ne, vay, sıyaq. Sizlerdiń qolıńızdan keledi, jigitler. Kelip kelgen soqqa deyin. Sizlerge isenemen, jigitler. Aǵayinler, aǵalarım, inilerim, ájapalarım bar. Qarındaslarım bar, jigitler, ishińizde, ishlerińizde. Alfa, axa. Ózim, как, maǵan telefon nomerińdi berip qoy, men saǵan SMS qılıp taslap jiberemen, ID paroldi. Black Alfa. Ya, igroklar, bilmeymen, bir dana laykti qıynala ma? Oy, sizlerge, jigitler, jáne RP berejaqpan ǵoy men, RP. Чё там, RP berejaq gezde almaysız, jigitler. Ya, jáne RP qoymaysız, ya basqası qoymaysız, jigitler. И turnirden, jigitler, бесплатный turnir boladı. Sizlerden bir som almaydı hesh qaysıńızdan. Qashan aqsha alınadı, ol shette ulıwma aktiv bolmay júrgen igroklardan alınadı. Bir talay summa alınadı alınǵanda, jigitler. Biraq именно prakta oynap júrgenlerden, как, turnir qılamız, turnir qılǵan jaǵdayda sizlerden bir talay summa, как, ulıwma bir tiyin almaydı, и призовой summa hám нормальный boladı, jigitler. Ещё turnir hám, как, atmosfera hám basqasha boladı. Sizler aktiv bolıp, как, qollap otırayıq, aǵaylarımızdı shaqırayıq birge. Kóbeyik. И basqa jaqtaǵı, basqa jaqtaǵı nelerge, Qazaqstan, Qırǵızstan, ózbeklerge, как, anday, ózbekshe kontentlerge aralaspaymız, ilajı bolsa, jigitler, qoldan kelgenshe. Давай, 140, хотя, jigitler. Segiz dana layk basamız, и start ketemiz, ya. Turnir, Quda qálese, jigitler. Házirgi prakpa 140 layk jıynaymız, jigitler, birge. Sol gezde baslanadı. Bolmasa, uyıqlay qoyayıq, jigitler. Otırıp bolmaydı ǵoy. Bir dana laykti qızǵanasızlar ǵoy, jigitler. Dajuanıń pıp. Ебать, jigitler. 150 dep kettińler ǵoy. Tak. Tak, hesh kim uyıqlap qalǵan joq, jigitler. Bári sizlerdiń neńizge, reakciyańızǵa hayran qalıp otırman, jigitler. Tak, ID taslandı. Kettik. Top 1-den baslap, top 5-ke shekem. MVPǵa 60 yuz, jigitler. Ya? Arman qumarıńız uyaǵa qonsın dep, ya, jigitler? Áy, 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 yaq, Timur Genjeev, olay emes. Da, normalnıy formadamız. Qızıqlı ótedi, jigitler. Sizlerdi bir qutırsın dedim ǵoy, jigitler. Sizlerge motivaciya berdim, jigitler. Úshinshi match baslanadı. Oyanıń, jigitler. Top 1-den baslap top 5-ke shekem MVP, 60 yuz. Onday zat bolǵan joq edi, tuwrı ma? Erangel, ID. Parol. Bir, start. Az ǵana waqıt qoyamız, jigitler, startqa. Sebebi kirgen kirdi. Sebebi bunday momentte eń aktivler alıw kerek. Sizler alıwıńız kerek, jigitler. MVP 60 yuz. Qalayda bes igrogımız 60 yuz aladı degeninde, ol jigitler. Top 5-te, top 5-ke shekem, MVPdaǵı top 5-ke shekem alǵan orınlardaǵı eń jaqsı igroklar degeni, MVP. Ya. Telegram kanalǵa taslalmaydı, jigitler, ID parol. Tek sizler ǵana kire alasızlar. Sizler ǵana, oy, bul jigitler уже 28 igrok, ё-моё. Zorǵa turǵan eken ǵoy barlıǵı igroklarımız. 29, jaman emes. Qońırat eSport, VIP, Ankara 95 da, Vishna NKS, KN, Power, NKS, NKS, XP, KR. Tak, bizde 95, USS, 404. Júdá jaqsı. Tak, tak, jigitler, kettik pe? Хорошо, хорошо, просмотр, da. Ayttım ǵoy saǵan, házir qoyıp tur dedim ǵoy, Farxat, saǵan, tuwrı ma? Házir sekundte qoyıp tur dedim ǵoy saǵan, 10 minut qoyıp tur dedim ǵoy. Beshinshi slot kayf bolıp edi. Beshinshi slot pa? Da, usılay turıp, как ózińiz benen ózińiz teklerińiz birdey qılıp, ózińizdiń turǵanıńızdan ózińiz kayf etesizler ǵoy, usınday, jigitler. Mınanday qılıń, igroklarımız bárińiz bir-birińizdi sıylap, даже qanıńızdı avatarkasına qoymasa, kek etip jiberetindey bolıńızshı, jigitler. Ózimizdiń top 1 RP ma? Yaq, top 1 RP emes, jigitler. Sebebi ol ekinshi match baslanıwına shekem 150 layk jıynap taslawımız kerek edi, baǵana aktiv penen, jigitler. Ol ańsat ǵana edi ol gezde. Endi sizlerge aytatınım, top 1-den baslap top 5-ke shekem MVPǵa 60 yuzden. Top 1-den baslap top 5-ke shekem, jigitler. Ya. Просто так, kayf etip oynaysızlar, top 5-ke shekem itimallıq joqarı kiriw ushın, ya. Tek MVPǵa alasızlar, 60 yuz boldı. Top 5-ke shekem bilesizler komandańız benen. И sonıń ishinde eń jaqsı igrok qaysıńız boladı? Ishinińizde aǵańız, yamasa как bratıńız, yamasa inińiz, bratchigińiz, yamasa ájapańız ba, qarındasıńız ba? Qalayda kóp aldınǵılardan qaraǵanda utılıw itimallıǵıńız joqarı, jigitler. Timmeyti joqlar, keliń qasıma, nik VIP Apache da, usılay timmeyti joqlar kelip jaylasa berińler. Házirge 60 igrok kirip úlgerdi уже. 25, как bizde 7 minut full waqıt bar. Mına jaqqa 6 minut dep qoyaman, jigitler. Sizler arqayın bolıp qalmań ushın. Shaqqan bolıw kerek. Ha, 7 minut ta. Full 7 minut bar eken. Jigitler, top 1-den baslap top 5-ke shekem MVP 60 yuz, top 3-ke shekem qoyıp atır edik, biraq top 5-ke shekem MVP как birinshi márte, jigitler. Neshinshi jılsań, Ridva? Neshinshi jılman? Qáne, kim biledi, jigitler, Ridva, meniń neshinshi jıl ekenimdi, jigitler? Sonı tawǵanǵa hám yuz berip jibereyin be, jigitler? Tak. Tak, tak, tak. Búgin biraq bar ǵoy, jigitler. Búgin 200 qılıp taslasańızlar, RP oynatıp jiberemen, jigitler. Sol búgingi qara túnde RP qılıp jiberemiz. Qáleseńizler. Budkaǵa ma, bootcampke sekirip pa, bolmasa. 200 qosılsańızlar, jigitler. Jáne bolmasa, keyingi matchqa jáne top 1 den baslap top 5 ke shekem MVP ǵa alıp túsesiz boladı. Qáleseńizler, ol dawısqa qoyamız ǵoy. Házirge. Ábdi aytıp jiberseń, aytpayman. Aytpayman, jigitler. Raxmet. Брат, старик, Rich, пожалуйста, kek. Yaq, ol hám sizlerdey adam ǵoy, jigitler. Sizlerdey qollap, házirge shekem otırdı. Sonıń ushın hesh kim keyip qoymaydı, jigitler. Ózińiz slot tawıp alıńlar. 70 игрок bar. Значит, ol qalǵan slotlarda bos. Komanda kire almay atırıptı. Ne wise? Qáne, teklerińiz birdey bolsa, komandańız benen teklerińiz birdey bolsa, men solardı húrmet etemen. Eń aldında húrmet etetinlerim, jigitler. Sol gezde kek ete alamız. Star Rich dep, qaysı slot ekenin aytıp bersem be, jigitler, men qayaqtan bilemen onı. Qayaqtan bilemen, 170 igroktıń ishinen, jigitler. Star Rich, óltiresizler sizler hám. Qayaqtan bileyin, qayaqtan bileyin ol Star Richti. Maǵan zıyan tiymese ol bala. Maǵan bir zat demese, qayaqtan kek etemiz, jigitler? Bunday igroktıń ózi joq ǵoy, jigitler. Boldı, brat, raxmet. Mesto tawdıq. Da, solay kelisip tawıp ala berińler, jigitler, mesto. Qıyın emes ǵoy. 21 daǵını aytayıq. Iqlas Aman Matov. 21 daǵı. Oy, oy, jigitler. Hesh kimge kek etemiz? Hesh kim kek etpeymiz, jigitler. Kek etken joqsız. Mine, usınday sóylesip otıramız, jigitler menen. 21 daǵını aytayın. 95 oy neme Pushkin bar bolǵanı. Ne zat aytayın, jigitler? Pushkin. Lermontov, Tolstoylardı qosıp qoyayın ba qaslarıńızǵa? 21 de komanda bar edi. Teklerińiz joq ǵoy, birdey emesler. Qalay bar? Qaraqalpaqstanlı Iqlas Amanmatov, da, Iqlas Amanmatov, da. Men наблюдениеден ba? Da, otırıppan ǵoy, ornımdaman, jigitler. A, full 4 minut pa, 3 minut pa qaldı, jigitler. Tak, jigitler, odan keyin. Házirde jańadan kelgenlerge bárshege assalawma áleykum. Jáne bir márte. Eń házir, jigitler, eń qızǵan ósiwi dawamındaǵı eń normalnıy qádemlerdiń birindemiz. 2000 aǵayinǵa jettik. Ya, 2000 nan hám ótip baratırmız, 2100 ge hám jaqınbız, даже. Onı sizlerge aytıwdan quwanıshlıman. Hár birińiz, jigitler, kontentimizdi kórip, qollap-quwatlap atqanıńız, bularsız ámelge asırıp bolmaytın edi, jigitler, bul jolda. Bizler qansha, jigitler, birinshi strimnen beri qansha jol basıp óttik. Bársheńiz ushın jáne de qızıqlı kontent jaratıw ushın háreket ettik hám intilemiz, alǵa intilip atırmız. Biraq sizler hár dayım qollap-quwatlaǵanıńız ushın, isenim bildirgenińiz ushın, jigitler, sizlerge raxmet aytıw ushın azǵana waqıt ajırattım. Дальше, usı jerden toqtamaymız, jigitler. Qollaymız. Raxmet, jigitler. ID bar ma? ID bar, ID bar, joqarıda, jigitler. Oy, joqarıda qalıp qoydı ID. Sol eken ǵoy, kire almay atqanlar jigitlerimizdiń, ya? Ya Telegramda joq deysizler ǵoy, ya? Kiriń, jigitler, tezirek. ID soramaysızlar ma? Qollaymız, Qaraqalpaqstan, raxmet, Aqlas Abatbaev. Layk, komment, go, jigit. Давай, 22-slot, birinshi bala keyik, aha. Layk, komment, go, jigitler. Давай, aktiv bolamız. Jigitler, sonday eken, shın júrekten, jigitler, sizlerge raxmet aytamız. Videolarımızdı, как strimlerimizdi kórip, pikir bildirip, doslarıńızǵa jiberip, bizlerge isenim bildirip, bizler menen birge bolǵanıńız ushın, jigitler. Sizler de bizlerdiń bir bólegimizsizler. Sizler de, jigitler, qollap, bizlerdi bahalap, qızıqlı kontent shıǵarıwımızǵa motivaciya beresizler, jigitler. Sizler bolmasaq, sol jerge jetip kele almaytın edik ǵoy. 2000 aǵayin boldıq pa? Deyim de, ya. Eń aldındamız Qaraqalpaqstan boyınsha, menimshe, jigitler. Алло, брат, чё там? 19-da tórtinshini kik etiń. Ay, saram, tórtinshini ayırıń. Jigitler, olar hám sizlerdey adam ǵoy. Baslanıp ketti, Ilham. Iqlas, Iqlas, Amanat. Basla dep almay, ayta almay qaldım, jigitler. Waqtında baslap jiberdi. Sebebi bizlerdiń balalar hám tártipke úyrenip qalǵan. Tak. Kettik, jigitler. Bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Ё-моё, страшно ǵoy. 82 игрок, ya? И sóytip, jigitler. PUBG Mobile boyınsha как kontentimizde bizlerden bir bólegimiz bolǵanı ushın hámmeńizge raxmet. Hám qılamız, jigitler. Siz bizdiń jáne de alǵa intiliwimizde bizler menen birge bolasızlar. Ele de alda kóp zatlarǵa, kóp nátiyjege erisemiz. Hám oǵan shekem qızıqlı strimlerden kóriwden kayf etiń, jigitler, bizler menen birge bolıń. Doslarıńızǵa tarqatıń strimdi, jigitler. Al bizler bolsa, jigitler, ósiwden toqtamaymız. Qaraqalpaqtı как tanıtıwdan toqtamaymız. Так, barlıq igroklarımız boldı, barlıǵı jaylastı. Xuan Karlo, Xonya Ponchik, Mansiya Usmanov, Ipro, da, bul jerde. Adam túspeytin jerden, jigitler, qanshama komandalarımız bar. Hámmesi poziciya ózgertiwge. Jańa jaylasqanday Monster. Da, 95 Monster házirde. Nok komandalası jetip keldi. KXZ igroklar házirde bul faytta jeńilip qaldı. Birinshi komanda birinshi faytında jeńiske eristi. Bul Tórtkúl klanı jigitleri edi. Bizde basqasha kachestvoda strim boladı. Da. Mine ǵoy. Это kayf ǵoy, bul kachestvo, jigitler, a? Tak. Jáne kimler bar? XS, Lollyboy, Hunterler, Zaksoy, 404, USS, Sorry, Kovalskiy USS, 95. NK, Snokovskiy Versport, oyınshı Rak, Kings Power, 103, RS. Tak, jáne de XS, XS. XS, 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 XS. Tak. Legenda bizdiń top. Hám XP. Tuk, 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 tuk ketti ǵoy. Pax ete qaldı, uyaq qarap qashtı. Nok. Em ekinshi komanda igroka. Legenda top. Komandalasları bar, VCF Esport igrokları eken. Da, bul jaǵdayǵa qarap turmasa kerek VCF Esport igrokları. Da, kimler? Jasik. Bizler bul jaqtan Severniyge qaray ketip qaldıq. Bul jaqta Jasik bar edi. Da, Jasik ǵana tiri qaptı. Nukus hám de Legenda top minus Jasik ǵana, kak. Qanday oyın kóremiz Jasiklardan? XB. Ya, Hunterler. Hanzo. Так, это качество мощный. Ha, zaryad tosılıp qoyǵan edi, zıyan joq, jigitler. Hanzo. Jalǵız ǵana qaptı. Hunter. Что там, ne boldı? Kenzo, Pushkin. Tosılıp qaldı ma? Kayfarik, Kerden. Top, как 20 komanda, 54 igrok. Kersh, Kayfarik, aha. Jigitler. A, brat, tel qalay? Qanday tel? Tel emes, jigitler, kompyuter. 103. И Jánibek, 103. Чё там, ey, bu yaq, bu yaqqa qaramay ma? Ещё rojikte júrseń ǵoy. Ещё prakta júrseń ǵoy, prakta, bulay ошибка keshirilmeydi ǵoy. Úlken qáte ǵoy. Bul jaqta VIP. Вообще, aha. Arabskiy, bul jerde Gúlmurat esport igroklarına minusqa ushıraldı. Kayan. Mars. Jáne. Tilew. Me, LH. RS и 95. Tilewov mine, Kamran. Barlıǵı Jánibektiń qasına keliwde, Janbektiń, Janbek degen menen komandasları joq, minus. Ushırayjaq. ЛТР, xosh, Narkotik, Temirka, Ózbekstan, главный bul. Aha, jáne bul jaqta. Arkah, NKS, Legend, Farik. NKS, Bangi, Gun Market, Terror, VIP, jáne Power, VSS, Hunter, 95, D, VSS, jáne Fight joq. Komandalar top oynap turıptı. Tek ǵana Marsta fight bolıwı múmkin. Da, PUBG oynaytın, bári kompyuterde oynaydı. Mars. Aha, XS игрока. Сейчас, lovely boy. Mına grafika так сочный bolmay qaldı ǵoy. Endi ǵoy. Такая. Full. Aha, altı slot, aha, altı slot. Altınshı komanda, aha. Brat, ARP alıp berseń, iltimas, men я разил. ARP alıp beretin aktiv kórsetken. ARP, а как? Biz ARP jigitler, ARP heshteńe emes. Házirgi top 1den baslap top 5ke shekem MVP. 60 barlıq gruppalarǵa. Sorry, solo. Sorry. Aha, Whiskers. Hunterler jaqın arada. Cezar, Zaksoy, Fari. Good day, mate. Aha, eki kill Hunterlerde. Tak, Power. Saat terrorist bolıp júr ǵoy, jigitler, konkretno bular. Mına kórinisi menen. Tak. Lizo, Graf, Devil, Anton. Plus Kibersport igrokları. Ya, Xon Karlo, Xon Yaponchik, Mansiyar, Vipro, Usmanov. Da, tórt klub ǵana. Dangerlardı izleymiz be olarda? Ili basqa da atlarıńız bar ma? Tak, D degen tegińiz uqsas pa tek Dangerlarǵa? Tak. Yaki bolmasa Dangerlar kelip qaldı ma? Túsinbey qaldıq pa? Tur, tur. Что-то, Hunterler buzıp qalajaq jerler. Aha. Ey, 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 ey. Lok! O, bizdiń házirde qutırıp atqan eki komanda toqtasıp edi. Farige ǵana qaldı bul jaqtan. GD degen grupımız bar. Konya Ponchik bul jaqtan tez de jetip keldi. De, 94 klanı usı faytta jeńilip, usı jerde oyın toqtatıwǵa májbúr boldı. Bul jerde 13 komanda. Top naq. Hunterler bul faytta jeńiske eristi. Segiz kill, jaman emes. Topqa, faytqa ele kirispey turǵan maqul, sebebi top beske shekem MVP ushın 600 ten qoyılǵan, jigitler. Bul da jaman emes. Хотя birewin alıwǵa imkaniyat jetedi. Aktiv bolıw kerek. Oy, Enkes. Mine ǵoy, Enkes. Mafiya bolıp júr ǵoy. Chılza dep júr ǵoy, jigitler. Chó, jigitler, ne xabar dep tur ǵoy, Enkes. Legend, Farik. Arka. Mashina ta богатый eken ǵoy, jigitler. Tak, Tilewmir, Kamran, Ilham. Mına Ziyatdinov. Bul shıǵarıp jiberdi ǵoy. Úsh ret, úsh oyında oynay almadım. Bilmeymen endi. Rinat. Bizlerdiń ol jerde ayıp joq. Obalım joq. Tak. Сейчас. Что за, ey, 95 jigitler. Bizge qandaylar jáne faytta jeńiske eristi. Tak, bizde Mate 5 kill, Zakso 2, Ceza 3, Fari 2. Fariden qız bala bolsa hám jigitler fayttan qalısatqan joq. 12 kill, top 1 bolıwı kerek. Ele 11 komanda. NKS. Bul jaqta RS. Danteler qasına jetip keldi. Full squad. Qasında turǵan bile me, Ilham? RS. Okey. Tayın boldı góshinen. Ólim bar ma edi, qandaylardıń qasına kelip ılıǵam. XS. Usı komanda. Wow, lovely boy. Birewge bolsa hám azaytıwǵa eristi. Eki kill. Jalǵız igrok. Top 5 ke shekem kire alsa, bul igrogımız MVP bir ózi eken da. MVP ǵa srazu ilip ketedi. 60 iyesi. Oke. Kia, Karfay, Kayfari. Bul da jalǵız qaptı. Ixtiyar. Fari, fighttan qalmaydı bul da. Lucky konkurs. Oka. Power Mutana qarsı bul da. Jeti komanda qaldı. Kóp kúttirmey qaldı, bizlerde fightlardı úyistirip atır pirolkalarımız. Jáne bola ma, bola ma? Kóremiz, jigitler, aktiv bolsańızlar boldı. Tak, Power. Fip qarsılasları. Power, Vip. Qızıq oyın bolayın turıptı ǵoy, jigitler. Power Koska bul jaqtan. Paq ata qaldı, bu jaqqa qarap qashtı. Vır ete qaldı, bu jaqqa qarap qashtı. Vip qashıp ketpeń, Vip sizlerdi normalnıy qıynayın dep qoydı, dep turıptı Power igrokları. Da, Vip deydi qaldı, zonaǵa qarap qashıp ketti, Vip. Ay, ilip qaldı. Asat bot. Da. Asatbek, ya, Asat bottı nege taslap ketesizler? Mına Power igroklar вообще bolmaydı eken, jigitler. Komandasların taslap ketti ǵoy. Bekzat aka. Tak, keyingisi bar. Quad. Eki kill. Ya, tórt komanda. Menimshe, Quwat уже MVP. Qońırat eSportstan MVP kim ekenin anıqlaw kerek. Powerlardan уже MVP есть. KR Kayfarik MVP, 68 iyesi. Уже top 5 ke shekem ǵoy, jigitler. Tak. Qońırat eSports. Bul jaqta Bangi ili Makiya ili Terror. Bálkim Sakiya. Keldi endi olar. Inkesler bar ma? Bar, jigitler. Bar deppen ǵoy. Joq, inkes, jigitler, что-то joq. Kayfarik. Farik, Kayfarik, ólip ketseń de boladı endi. Top 7 ge shekem, biraq top razı, oǵada jaqsı ǵoy. Rezultat kózge kórinedi. Power Ryzen. Power Costco. Asat Bot. Power Neoice. Power Clan jigitleri. Bizde de 8 kill. Power. Power Mala degen qalay? Basqasha qollaw eken sizlerde. Noise. Tórt komanda, segiz igrok. Bir duo. Eki solo, bir full squad. Ya, bul jerge. Ya. Esport penen birge bul jaqta Quwat qaldı. Hám de Power igrokları. Úsh komanda, jeti igrok házirde. Kim top 1 aladı eken? Qońırat Esport, full ǵoy. Mına, Qońırat Clans igrogı Terror. Qutırıp júr ǵoy. Ájeń mashinanı minip al. Чё там, Ryzen, чё там, Terror? Ne xabar dedi ǵoy? Sáke hám de Bagi jetip keliw kerek. Bul jaǵdaydan Quwat ta paydalanıp qalsa boladı. Sebebi jalǵız. Aha, Kings Power. Power hám de Murat Esport. Úsh komanda. Power igrokları jaqsı oynap qoyadı eken ǵoy. Kútken joqpan men ózim, jigitler, Power igroklar. Da. Ё-моё, jigitler basılıp ketti. Rezultat basılıp ketti, biraq strim qaytarıp kóre alamız. Kim neshinshi orında bolǵan? Bul zıyanı joq. Quwat bar edi. Как? Oy, ana igroktı kóremiz be dep basıp aldım, jigitler. VIP igrogı, eń kóp kill alǵan igrok, bes kill. Zakso eń jaqsı igrok. Maki bolsa eń aqırǵı kill iyesi. Podarka. Так, top 1den baslap top 5ke shekem, jigitler. Strimnen kórip ózim tawıp alaman. И потом, так, bootcamp, bootcampke qaytamız, jigitler. Top 1den baslap top 5ke shekem, sol kartada, házir именно úshinshi kartada top 1den baslap top 5ke shekem alǵan bes igrok, jigitler. MVP alǵan bes igrok xabarlasıń, jigitler. RP deppen ǵoy. 68tan. Ya bolmasa pulımız alıp beriledi, qáleseńiz. Sol 68tiń pulı. Так, VIP, eń kóp kill alǵan igrok. VIP igrogı, Zakso eń jaqsı igrok, aha. Maki. Maki. Eń aqırı kill alıp, komanda ushın top 1 alıp bere aldı. KMda top MVP kim, jigitler? Sol da xabarlasıń. Так. Вообще, kóreyin degende jigitler basılıp ketti ǵoy. Tak, jigitler. Livik oynayıq, Sandok oynayıq, jigitler. Menimshe, búgingi strimdi juwmaqlaǵanımız jaqsı. Usı jerge shekem, jigitler, barlıǵıńızǵa kórip, usı jerge shekem, aqırına shekem turıp bergeni ushın, jigitler, barlıǵıńızǵa raxmet. Búgin júdá qızıqlı boldı. Как, usı strimdi juwmaqlawdan aldın, jigitler, bizlerdiń de kompyuter jıynap, kompyuter menen támiyinlep berip atırǵan, как, nelerimiz bar. Telegram kanalda barlıq maǵlıwmatlar keltirilgen. Sol jerge barıp xabarlasıp, bizlerdiń sponsorlarǵa barıp, olardı aytıp ótiwimiz kerek. Bizlerdi kompyuter menen támiyinlep otırǵan. Olar da, как, arzan jıynap bere aladı, jigitler, sizler ushın, как, нормальный. Eń arzan bahada, eń isenimli, eń originalların tawıp beredi. Hám sizde, jigitler, sizlerde aǵayinlarımız bar ekennen. Hám qollap otırǵan kórermenlerimizge bársheńge raxmet, kórip otırǵanlarıńa. Strim waqtı, juwmaqlaw waqtı keldi, jigitler. Hám sol sıyaqlı, как, usı sıyaqlı, jigitler, strimlerdi kórip barıw ushın, jigitler, layk basıwdı umıtpańlar. Barlıq waqıt usı jerdemiz. Hám, jigitler, kiber, как, oyınıńızdı ósiriwden toqtatpań. Hám bizge qosılǵanıńız ushın kóp-kóp raxmet. Keyingi erteń, jigitler, erteń bolatın strimge shekem, jigitler, kóriskenshe. Saw bolıńlar. Men MVP, men MVP, jigitler. Maǵan jazıń, jigitler, Telegramǵa. Telegram kanalı, Telegram gruppada. Jańa MVP alǵan top 1-den baslap top 5-ke shekem, jigitler. 60 yuz degenler, mine. Telegram kanalı, Telegram gruppada bilesizler ǵoy, nege bilmeysizler, jigitler? Sol jaqta Ridba degen bar, opisaniede, soǵan jazasızlar, boldı. Skrin taslańlar. Iya, jigitler. Mine, úshinshi matchtı top 1-den baslap top 5-ke shekemgi orınlardaǵı MVP, eń jaqsı igroklarımız. Iye, jigitler. Erteńge shekem, jigitler. Kóriskenshe. Búginge jetedi. I jaqın tanıslarımızǵa, aǵayinlerimizge, jigitler, tarqatıwdı umıtpaymız, iya? Davay, dálshe basayıq. Jáne prizovoy fondlardı úlkeyteyik, jigitler, sizler menen birge. Biz tuwrı joldamız, ósiwdemiz. Da, sharshap turıń, jigitler. Brat, bilindi me? Da, bilindi ǵoy, skill. Molodec. Bárshege raxmet, jigitler.